Wo chocolate. këdë. Kɔ̈u tɛ̈. Oi, Matut. Wo chocolate ka? Wanakuja hivi. Piga moja. Piga moja. Cuɔl alë. Cuɔl alë. Cuɔl jaŋ alë. Cuɔl, cuɔl. Bak atek. Bak atek. Bak atek. Bak atek. Cuɔl. Cïk bï derken. Adeŋ derken. Adeŋ derken. De raan tï deŋ adeŋ derken. Hä? Ai, dia go community ka cï bï derken, ka ke cak en. Ka ke cak dï. Cie kë bɛ kɛ̈i ke jɔ mɔ̈u piny. Ee kë jɔ mɔ̈u piny, cie kë bɛ kɛ̈i. Aa diäk aguaar. Cï jɔ kai. Apiɛth Nhialic pïïr duɔ̈k ajiël. Kënë ka cuɔp ku ala luŋ kan wek kɔc. Ënë uniform ëkën. Awɔ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ajäl ke kɔc wai, ajäl ku guest of honor, ajäl ku cɔl, bï launching alat, bï jäl confirm. Ku wek kääc wai. Ye hotspot ë lui nɔm ë. Ajäl ke kɔc, jäl ke la lip. Ajäl athïn. Lep këdäŋ nɔ. Welcome guest of honor, yen ka lam, yen ë lony ku ëköölë. Jɔk alɔ ya nyuc. So, Madam. Nhiar ku ba confirm na de ka lan diäär Bor lony ëköölë abï ke ka lan occasion. Bï ke ya looi cɔl ke nɔ, en ka lan Bor kënë. nyɛŋden kënë, yen ke maritden kënë. Tit, tit, tit. Taku. Taku na. An kɔɔr yök kueŋ. Bɛ̈ny diäär. Good. Yes. Kɔɔr bɛ̈ny de diäär ke Nakuru. Awur Akuël Manyuɔn, please welcome. An bï raan ŋuɛ̈n Bor Philip Maker Luɔl ba lim, ku mɛrɛ kɔc ke yic. Please. Start. Start.